Jumpy Kids Nella , Flowers , sellised ilusad lillelised seemisnahast jalanõud tüdrukutele . Nina osa katab selline kulumiskaitse . Peal on krõpsud ja keel on aasakesega siin krõpsu küljes , et ta ei vajuks alla . Sees on tekstiilist vooder ja sisetalked ka välja . Nad painduvad kenasti . Saab väänata , saab rulli keerata .